Qqiment-aɣ-d ayetma kra n sswayeɛ kan deg lxir d lehna, d-ikcem fell-aneɣ yiwen ccher, ccher mubarak, شهر عظيم، ألا وهو شهر رمضان، الذي نسأل الله عز وجل فيه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا ممن يدرك هذا الشهر، وأن يبلغنا هذا الشهر، وأن يعيننا على صيامه وقيامه وطاعته. Qqimen-d ayetma kra n sswayeɛ d-ikcem fell-aneɣ ccher Remḍan, illa annu la xilla n wayetmaten-nneɣ ur d-lḥiqen ara ccher-agi. Llan wayetmaten-nneɣ nemṭel-iten uqbel ad d-ilḥeq fell-asen ccher-agi. Illa yiwen immut baba-s, illa yiwen temmut yemma-s, illa yiwen immut ɛemmi-s, wayeḍ temmut ɛemti-s, wayeḍ temmut xalti-s, wayeḍ immut xali-s, wayeḍ immut-as mmi-s. Ad ten-irḥem Rebbi lɛalamin akken ma llan. Walakin bac kan ɛelmet ayetma, nniɛma, nniɛma tameqqrant, asmi ara k-iǧɛel Rebbi lɛalamin lweqt, wa k-ifk Rebbi lɛalamin lmuhla, i wakken ad tleḥqeḍ موسم من مواسم الخيرات. Qqiment-aɣ-d kra n sswayeɛ ad d-ilḥeq fell-aneɣ ccher Remḍan. Yiwen ur iɛlim ayetma deg sswayeɛ-agi acku ad immet neɣ ad iɛic, ad ilḥeq ccher Remḍan. U ma yella ilḥeq-d fell-aneɣ ccher Remḍan, yiwen ur iɛlim acku ad iɛic kra n wussan deg Remḍan kan neɣ ad iɛic ussan n Remḍan merra. U ma yella yiwen iɛac ccher Remḍan-agi, yiwen ur iɛlim ma yella ad t-id-iṭṭef ccher Remḍan yiṭen neɣ. F nniɛma ayetma d tameqqrant, asmi ara k-iweffeq Rebbi, wa d-inɛem fell-ak, wa d-ilḥeq fell-ak ccher Remḍan, wa ad t-id-tṣumeḍ, wa ad tẓalleḍ, wa ad txedmeḍ s-yis من الخيرات والأعمال الصالحة, ayen ara k-iweffeq Allahu جل جلاله. Bac ad d-nbeyyen ayetma nniɛma-yi, irwa-d Abu Hurayra رضي الله عنه, inna-yak: كان رجلان من قبيلة قضاعة. Llan sin yergazen, yiwet n lqabila, kecmen-d ar lislam akken lwaḥid, yiwen n wass. فاستشهد أولهما وأخر الآخر سنة. Yiwen zi-sen isteched, immut d ccahid. Wayeḍ-nni, irna-yas Rebbi lɛalamin deg leɛmer-is aseggas yiṭen. Iqqar-d Ṭalḥa ben Uɛbaydillah, ad irḍu Rebbi fell-as, inna-yak: ẓriɣ deg targit, deg lemnam, annu winna i yellan immut deg wusu-ines, ifka-yas Rebbi lɛalamin lweqt aseggas, iɛac aseggas, f winna i yemmuten d ccahid, wayi immut deg wusu-ines, walakin iṭwel-as Rebbi lɛalamin aseggas deg leɛmer-is, ikcem ar lǧennet qbel winna i yemmuten d ccahid. Steɣreb Ṭalḥa ben Uɛbaydillah رضي الله عنه. Acku-yan inna-yak ḥkiɣ-as targit-ayi i Nnabi عليه الصلاة والسلام, li'annu fadl ccahid ayetma neɛlem-it merra, nessen-it merra. Wayi immut d ccahid, wayi ur immut ara d ccahid, illa annu iṭwel-as Rebbi lɛalamin aseggas deg leɛmer-is, ikcem ar lǧennet uqbel n ccahid-nni. Fa iḥka-yas targit-is i Nnabi عليه الصلاة والسلام. Fa inna-yas ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as, f winna i yellan iṭwel-as leɛmer-is aseggas, annu ikcem ar lǧennet uqbel ccahid-nni, inna-yas: ألم يصم رمضان؟ Yeɛni iṭwel-as Rebbi lɛalamin aseggas, ilḥeq-d fell-as Remḍan yiṭen. ألم يصم رمضان وصلى 6000 ركعة؟ Iṭwel-as Rebbi lɛalamin aseggas deg leɛmer-is. Deg useggas-nni ay aytma, u tɛelmem ay aytma, aseggas yesɛa 365 yawm. U kul ass nesɛa xemsa n rkaɛit. Ddem-d xemsa n rrkaɛit-nni, ḍreb-itent f 365 yum, yeɛni f useggas, ad k-d-yali 1820 rrekɛa. Akka. 1320 rrekɛa. Ddem-d rratiba, ittẓalla 12 n rrkaɛit deg wass. Ḍreb-itent fi 365, ad k-d-ffɣent 4800 u si ḥaǧa rrekɛa. Jmeɛ-itent-id, ɛeddant deg 6000 rrekɛa. Fa yenna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ألم يصل 6000 ركعة؟ Yeɛni, cuf zzyada i d-iwwi, d lxir fi lmuqabil i win yemmuten d ccahid. Rnu-yas ma yella iẓẓul 11 n rrkaɛit-nni n ttarawiḥ, ḍreb-itent fi 30, ad k-d-asent 330 rrekɛa. Tɛedda deg 6000 rrekɛa i yeẓẓul fi lmuqabil i win yemmuten d ccahid. ألم يصم رمضان؟ Ur iẓum ara Remḍan. U Remḍan, winna i iẓullen ttaṭawwuɛ am win i iẓummen lfariḍa. Win i iẓullen lfariḍa am akken i iẓull 70 فريضة في غيرها. Rnu ayen ara t-ixdem lɛebd deg Remḍan, تضاعف فيه الحسنات. Win ara d-iseččen imeɣban, من فطر صائما فله من الأجر مثل ما له ولم ينقص منه شيء. Win ara d-iseččen ameɣbun ass n Remḍan, ad tawiḍ lajer-is, u lajer n ṣṣiyam-inek ur ineqqes ara. Win ara d-iɛawnen imeɣban, win ara d-iɛawnen igujilen, win ara d-yazlen f imeɣban, f iẓawaliyen, atan neqqar-d nekni ncejjiɛ imeɣban, iẓawaliyen f ccher Ramaḍan. Win ara d-ixedmen merra d lxir deg ccher Remḍan, cuf ay aytma acḥal d lmuqabil d lḥasanat ara d-ijnu d lxir. Fa d wayi i d lfeḍl d lmiza, annu ijɛel Rebbi lɛalamin winna i ixer akken f useggas, ixdem d lxir, ikcem ar lǧennet, f winna yemmuten d ccahid. Uqbel.